Nihang nichi nirep nirai, rongber rongthak, kejui dam atovar. Ili chetodek chede jirpo jirpi chetong ta ajat ta interest ave. Lasi nihang nichi niber nirep nirai, ane dam setame ali an ke chechini nangji, ane chechinine te jirpo jirpi ave. Non lo ma kai adin si hoilo lahai kedo nangpo, lasi nihang nichi nirep nirai rongber rongthak le dam setame lake atovar che-ri vek nangji ahok lo lake. Anele kedo kesung puto hilang, anele aphan nang sorsar hilang, anele lahai aphan nang kelang nang krokjok hilang, anele tovar chetong lok kali setame bapmom putok, ajirpo chelong pon hilang, ketang nang ajirpo chelong pon hilang, tak kopiklang, lam chethan nangji atum mo sing kaso sek picho dalote ansi lam kethekji, ya, kathera kamek, puto tu nangji asap so. Bah, nong aiphu, nasi hingno laplo, dila. Non lo me kedo ta, kedo, kedo, ili cham cham si bang bong, chiku popo ani, ili kanghon po ani, ili along pathe, along pathe pen ajat ta longle. Lapen ani pathe pen ajat ta longle, ulta si ili masi methang masi keduk si di, ili polong katam chelong sa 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 si ili keji. Lapen ili ke nang pen lo ili ke bor-i thuji lapen ili ke lason kali. Alangtum ke lason nang mathathe, alangtum ta son matha tahai po, pinso atum ta sonsi matha. Mane please God, lo boy pusi chipu seroi. Lason nangli mati, ili kehang alam along kaitum ke dojoi nangpo mati. Athut tir ka alangtum long phula ve ta sita ili lok ke phul do vote. Ili matha dam-et lote ajat ta un-e meme lang. Alangtum si nang hai det si latum he. Hat tirika, I love you all. Suarlo atum ke amhang putong pu amat phari kethek kere chiso klek lo. Ili pinso atum ke thangta ave ke la ili lo ke thangpak pedo lote. Ya, thangpon ji mati en sita alangtum ke amhang putong pu ma phari kethek kere ili aphan nang ta pata nangpipe se. Lason pulote kosonsi ili Karbi ekhei ekhai aphan chelang thekji mati komarli. Ya, to chetong lo aling chingki phun chetam phun pu anta ining kangsam lo. Ining kangsam lo.